Duarbagori 26 constituency keparlo Dolamara KCS along klam along mate Karbi Lunkan Amalin kachepate adim along hor abong kiphuktangsi rikprok. Lasi kijui kelang dam atum kachere kenangsot. Arni kangsam apor lapen penang an apor ahut osomar mate klimsomar atum ta kijui dam aphan damdam. Lasi lapuson methang ajutang methang apindeng pen manpeng kachipi adim jongsi pater pacherong pulote itum Karbi akhei konat angdeng an ledunji. Lasi lang-iktha TK News apherangke Dorsing Tokbi pen kahumri dam adim. O kardom Karbi Anglong arat don aphrangsi TK News aphan kachinghon pen kelangver don arat aphan ato aphan suri suri kardom parjiklo. Neli TK News along thare, Dorsing Tokbi, neli non kedo lake Dolamara angkang alongsi do, neli pini jasemet dak karjap nangkok alamthe ke lahelo. TK News pen nangtum aphan kepaklang pon kangtung ke lahelo. Je ilitum man kethenei lake Karbi Anglong along ke ilitum man kethenei ke Karbi Anglong along ke la cultural complex henlo, dak henlo. Ilitum kachepate lunkan kachepate adim ladak henlo, itum man kethenei adim lo, itum aman kipi nangji adim lo. Sitame itum pini arni dak aman kipi nangji adim si pini arni abangke dak abangke nangtum aphan neli nangpaklang ponpo Dolomungso aphi ladak abangke nangtum student atum punon, kijui kelang kevang atum punon, kadokave atum nang isum kachere kenangsot, athe ke non dak sisa angse lo, hor kejun atum, hor kejun atum amonit aphan abang nelitum chinidetlo, sitame hor kejun atum abang ladak abang sisa paphuklaplo lapen sisa si varthiplo. Lasi non neli nangtum aphan paklang ponpo, camera person aphan tame neli along nangcherapdun aphansi choningrilo. Lasi nangtum ladak kevang chere masi, nangtum jongsi keng-op ave pulotangte nangtum kevang chere masi. Lahai ke sisa hor abong angse lo yo. Lapuson thaksi, yo, lapu phir an tame lapuson angse lo. Lasi dak ke Dolamara along man kethenei cultural complex adim lo. Lasi labangso adim along non akesung abangke le lahelo. Ladak non an tame lapuson si nangtum thek pon longlo yo. Ladak ke non ako adim sitame non amat ke cultural, ladak KCS atum mate Karbi Cultural Society atum sitame ladak kachelang abang penang an pangkre ave asonsi nelitum thek pon long nangnaklo. Athe ke dak kelang pen ta chini, dak ingram su anpin, lapen kangram abangke to badetlo sitame, me neli nangtum aphan paklang abang lahelo. Ladak abangke ilitum kadokave Karbi solangdo arat sitame ilitum kamatha abang kenangsot. Hor kejun atum sitame ladak abang ilitum dodedetsi sisa abangke paphukphet asonsi mesenji. Hor junri puke pupe, sitame hor kejun abangke pipon ma pate itum hor kejun abang itum chere sa keme, nangtum abang sisa jongsi nangtum dak paphuk kangkedetlo pulotangte, nangtum mesenji, komane akorte, komane angjir jongsi, ladak kejui kelang pen kevang pen ajok cultural adim pu amat abang aning cheparong pen nangkejui kelang atum abang komane abang dak sisa nangdongphuk. Lapulotangte komatlo, adai ke. Adai ke ilitum komatsi hor kejun ma, hala sisa kepaphuk abang ma, halabangsi adai lo. Adai lo pu adim ke alangliphan chinidet tahai, amonit ke labang sisa ketheng kangvek amonit chinidet tahai. Sitame, juntu sisa kedong longvek abang, halabangso amonit ke komat aphan ma, hala sisa ke majok la sisa nangdong sitame puke, halabangso amonit aphan ke ahirjuno pidetpo. Lasi nangtum majok sitame Karbi Anglong arat sitame ilitum min abangke manpeng abang kepi akenangsot, ilitum Karbi jutang jubat adim, Karbi jutang lunkan kachepate adim along abangke ilitum man kepi akenangsot, lasi ladak abangke hor kejun, lapen sisa abang paphuk kangkedet pensi, labangso abangson abangsi mesenji ma pusi nelitum TK News pen pini nangtum aphan pachinilo, lasi non neli ke lake do, lake Duarbagori 26 a constituency keparlo, Dolamara Cultural Complex along. Ladaksi nelitum dolo, lapen ladak ke Karbi atum lunkan aningkanvang tame lunkan kachepate adim lo, lasi labangso adim si non sisa angse lo, lasi labangso adim abangke nangtum non pen abangke keklemkledet asonte mesenji ma pusi neli nangtum aphan pachinilo. Lasi TK News kelang do-an arat aphan atum aphan suri suri kardom pajir-ik si lamthe ri bek cheklo, kardom.